ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯁꯅꯥꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯂꯣꯜ ꯃꯌꯦꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯜ ꯃꯌꯦꯛ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ. First of all, I respect to all the person who teach Mitai Mayek, Manipuri law, Manipuri language, and all the organizations having participated to all these organizations by persons who love Manipuri language, Manipuri Mayek, Mitai law, or Kanglei law. And ahamamuktada machine nazagadaba asi Manipuri lonsum patha paring asigi some hariba kunungye asigi matangda nainajagadabni kunungye habsi kaino habamatamda English ay kona consonant hairga jukhangnai some hariba asigi definition identification gi matangda kadai bu kawi habigi matangda mathang hajarake adudi hajadrigi mamangda aina hajaningbudi channel asigi mamingna Manipur language feature aduga ayaki imingna ngangkham professor adudi hojik kunungye sam haibasigi matang asida mathang hajarak ngasi nenajagadabasi hana sandokjagiba serial number 352 adugi makha tarpani ngasi nenajagadabasina serial number 353 ni aduna inungye masak takpa adi sam haibamai asi masak takadabni identification of consonant sam consonant haibadi kunungye haibasini sida makha underline toribasini ana sam haiba eksi aikoina masak taknabagidamata kari darkar ohamadamda part ahum thongna tentakna point oina hajarake adi ahambada point da samgisidai samgi haidokpham ahan point sida ani subada samgi haidokpada darkar oiriba khaungnau adi larynx ki mawong haibama ahum subadana haidokpagi mawong haibama mari subadana samgi wanthok haibama sumai tawdana part ahum thongna tentakna hajarake mathang ahanbada harkadaba asina kain habda samgi haidokpham asi yari lei chimban aduna sam hariba e asi haidokpham matamda yari lei chimban si changi adudi masi mataw karam tawna darkar oige habadu aina ai picture da hanasu usakhre madum tang usarake sigi picture je ma hana sandona di hajaroi hana hajakhrabanina ada sidai yamo sidai da yari lei chimban haba yari habidi sidai da leiriba ya matha ya makha sigi nakna leiriba singa subai kona kari kowe yari kowe ana gam harjina da mathangda lei haba lei habisa pura leimang leiton maktu nate leigi mamang da saruk namang thangba saruk leimang leiton nate habidi kaino leigi pura maton makti nataba leigi mamang thangba saruk ni si haidokpada changi basi amasung chimban ani singi mapan thangba saruk adi sina upper jinbani mathakni sina jinbani makhani aduna sam haiba yeksi haidokhu matamda dakar orsi karino haiba matamda yari lei jinban yari lei jinban asi changi gum tongue and lip masi changi adi mathangda amuk khaungnau saruk larynx gi mawong haiba adi sam haiba yeksi haidokhu matamda khanaugi sarukse masi karam tawbuge haibagi matangdani masina khanaugi saruksinida khaunikte amasung konjel thokte haba khaunikte amasung konjel thokte haibadi sidagi wind part undagi laaliba nungsit asinaina sina konjel gi kurangban sida niya matung sidaida sida khauji nikpa amasung niktaba haibado adu darkar wakadani adubu sam haiba yeksi haidokhu matamdadi khunjengi kurangban sida nungsit asina yeidaba haisi nakan sida yesalamdaba maramna konjen sidida khau nikte amnu konjel thokte haiba sigi sidida haidina sina karino haibada sigi nungsit sida yerakpa matamda frida lakpa haitare aduna sidida khau niktaba amsum konjen thoktaba haitare masi mataw karam taraga mingjengadage haiba matamdi konjen thokba konjen thoktaba khau nikpa niktaba haibasi aina hana haijakhiba picture dongtang yengji
시기 픽처 시대에 아무튼 연비도 시대이다. 시대다 마탕 레벨 시대다 삼 하이버 이해가시니 삼 하이버 이해가시 그이노 khâu 닉다바 콘젤 톡다바 하이바 아는 삼다 나타나 아토파 마이ek 마야 마마수 콘젤 톡다바 아디 khâu 닉다바시 야오이바 아디 까리 마이ek노 하이바 마탐디 하나수 하제 크레시데이다 시기 마파시데이다 꼭 삼파 찔틸 khâu khâu 팜 하이바 싱세 khâu 닉다바 콘젤 톡다바 간 수년기 군웅예기 강럽신이 ngasi 내나리바 아시나 삼기 마땅 ngasi니 시데이다 khâu 콘젠 톡대 하이비지다 꼭 삼파 실틸 khâu thâu hu 팜 하이브 마역싱 아세 khâu 콘젠 톡대 무시 까람네 닝향가다게 하이브두기 시기 마땅시 하베 번저런 버니 아디 마카 딸바 아무다 마카다 무 하이자게 시데이다 한바기 시데이다 하이도 팜시다 야리 레이 진반 시데이다 짱이 하리시다 하이도 팜시데이다 아두디 까람 매익시나 야리 레이 진반 짱이 암숭 쌍데 하비기 마땅다 하비탄 아무가무 하지렇게 아두디 시데이다 하나 수망다 하저기와 비가라마 시데이다 무땅 하지렇게 시데이다 시기 매익시 콘네 내리시 삼 하이르베 이익시니 삼 하이르베 이익시 시데이다 레이레 아두나 야리 레이 진반 짱바 아디 하이도 콤마tamda kunung ye asi haidu kum matamda karam mayek singna kunung yek singna yari lei chimban changni haibudo sideida iribisini sam mi thau jam dhau haibu mayek singa se yari lei chimban neba ada samam sung mi chu sondaju raun ju taksale masi maramji karigino hayo matamda sondaju samga mit ka ade pa sideida 팜바 밤지 진반디 르네상이 손대주 진반상이 아주 솜다 야리 레주 양는 쌍뿐이나 삼지 솜 나간시데이다 오이나 럭제르가 아니 삼지다 야리 레 진반지 짱이 하비시마 시기 마땅시다 파전을 타이 마타우 거럼 동네 닝장가다게 하비드다 시나 피거 오이나 테블러 폼 오이나 우서름바니 마시 옌그라가수 칸가가디 옌그라가수 칸토그라수 카이수 카이데 그럼 닝장가다게 하비디 야리 레이 진반데 쌍이 메이싱가시 삼데 나타나 까리 메이ek 레이게 하비드시데 우서름바니 삼미 타우 잠 다우 하르 메이싱가시 쌍이 하비드수 우서름바니 심파푸부다 아이디 칸나부기다막다 마타우 그러면 심파푸부다게 하비시 스마이토드나 차 코이나 울라가디 헨 심파푸부다 누아이 하비기 마땅데 우서름부 니 시데이다 삼미 thâu jam do hojik nei nagadam na sam hariba yari lei chimbanji sangi habigi matangda ucharam adi makha taba da mu si mu lok phokcharage amu aduga makha taba amu nei na si sidai da hojik aduna hojik makha tarpa amu nei na sigi haidokpugi mo haidi sam hariba kunungye kan sunansi matau karam tauna haidoi haibigi matangda mu haijarake panjarake aldi samma haidokpada laimangna yarida yamna nakna leiraga laimang haji pura leiton makti nate leigi mang thangba saru haibigi wani leiton makti pura dinate sidida haijari basini ana sam haidokpada laimangna yarida yamna nakna leiraga thabom bigi nungsitpu ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯥꯝꯊꯣꯛꯏ ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯡꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯦꯛꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯁꯤꯅ ꯌꯥꯔꯤꯁꯤꯗꯩꯗ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯤꯁꯦ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯇꯨꯡꯁꯤꯗꯩꯗ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯕꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯊꯕꯣꯝꯕꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯊꯤꯡꯖꯜꯂꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯛꯂꯒ ꯀꯥꯝꯊꯣꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤ ꯆꯞꯂꯒ ꯀꯥꯝꯊꯣꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯥꯇꯣꯟꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯊꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯝ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ ꯁꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯝ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯃꯥꯡꯁꯤꯅ ꯌꯥꯔꯤꯗ ꯅꯞꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯝꯊꯣꯔꯛꯀꯗꯒꯤꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯊꯕꯣꯝꯕꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯄꯨ ꯆꯞꯂꯒ ꯀꯥꯝꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯊꯕꯣꯝꯕꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯦ ꯂꯩꯃꯥꯡꯁꯤꯅ ꯌꯥꯔꯤꯗ ꯅꯞꯄꯒ 시대에 짭버가 감토르까다이니 삼 아무까 하이저렇게 삼 스마이트오드나 삼 하이르바 이 아세 마시 콘토이 아드나 삼기 완톡시 까리노 하번 마탐다
khâu niktaba khonjel thoktaba matukta haigrasini khâu niktaba khonjel thoktaba aidi khâu de sida leba khâu ji de da niktaba marabna khonjel thoktaba saidana adi masangda amu yari lay chimbangi de ya sida khâu yari lay chimbangi are khâu niktaba khonjel thoktaba yari lay chimban haje khâu niktaba khonjel thoktaba yari lay chimbangi nungchit chaplaga thaba khunungye kawi maramaduna sam asigi definition identification ase karamna haigedege haiba taragadi masigi iegasi karino haba matamda khau niktaba khonjel thoktaba yari lei chimbalgi nungchit chaplaga thaba khunungye ni hana sumaina aikona definition oina Wanto oina identification oina sumaina haigani amukana haijage sam hairiba e ase masi karamna definition oina phongdo kadage hai targadi khau niktaba khonjel thoktaba yari lei amasung chimbangi nungsit chapla thaba khunungye consonant ni sumai tawdana samgi definition ase sumaina phongdokani matang asida sam asi matau karam tawna phongdokadage identification tawboge haibado matang asida loijare ada mathangi upload torpa matamdana mathangi maye amuk adi khunungye amuk nenajagani channel asigi mamingna Manipur language feature ayaki mingna ngangkham premesor ngasigidi sam hairiba e asigi definition ase pijabagaluna lo senjanaba matag yorole aina khangjaba khara miamda pawdam jabasida haibiningbasing phongdokpirau ayangna harauna loksinjagani miamgidamakta aina pamjaba khara aina khangjaba khara miamda pawdam jabasida awara pasing ado haibirau ay harauna loksinjagani channel asigi mamingna Manipur language feature ayaki mingna ngangkham premeso mathangi upload to matamda maya amu unaminasi ngasigidi matang asida loisinjarage